Akuluakulu mwapanga notisi kuti nyimbo zambiri zimene zotuluka pano zikumatuluka ndi moto ochuluka ndithu, koma pakangotha tsiku limodzi awiri atatu umakhala kuti basi moto uja wazilala wazima, nyimbo yapita. Ena amati nyimbo za bubblegum mchingerezi. Sitingablame oyimba, ndi mmene zinthu zilili pakali pano, chifukwa pano anthu akumvera kwambiri nyimbo zimene zangokhala ndi vibe. Komano pakatikati pa nyimbo zimenezi zokuti zikutuluka zambiri zimene zikumatuluka mwamphamvu kwambiri, koma ndikuzilalanso mwansangasanga, pakutulukanso nyimbo zina zimene olopatadutsa zaka 10 anthu adzabwererabe kudzazimvera. Ndiye lero tabwera ndi top 5 ya nyimbo zimenezi zomwe ndi nyimbo za mphamvu kwambiri, nyimbo zabwino kwambiri zimene zatuluka kuno ku Malawi kuyambira 2023 mpaka na 2024, zimene ifeyo tikuona kuti anthu atha kudzakhala kuzimverabe ngakhale patadutsa zaka 10, ngakhale kupitirirapo kumene. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe, tidziyendera limodzi nthawi zonse pano pa Factory 265 Media. Tiyambe ndi pa number 5. Pa number 5 pali mfana amene wangotulukira kumene. Iyeyu anatulukira kuti anthu amudziwe, adajambula ndithu ali ndi nzake akuimba gitala kumayimba nyimbo imeneyi. Adatulutsa kaklipi kameneko pa social media, anthu ambiri anayikonda kwambiri nyimboyi, ndipo pakali pano adakayimbanso nyimboyi imene adayika pa YouTube pano. Ameneyu ndi Amidu Elan ndi nyimbo yake imene akuti udikirebe, nyimbo imene kupereka chilimbikitso kwa anthu. Nyimbo imeneyi inatuluka pa 8 July chaka cha 2024, ndipo pamene tikupanga videoyi nyimbo imeneyi ili ndi ma views 585,000. Pa number 5, Amidu Elan, udikirebe. Uzienda, It's 3 in the morning, ndatuka ndichi tulo ndiwelengeze ninkalowe glass at 7 ndasambila safu kuno breakfast abale kulibe kuno kuimbira foni kunyumba kungopereka moni akuti zinthu sizili bwino ati hello mwanawe tuziwa sulipo koma kononso zinthu ndesizuyenda tungokhalira madeya fungola ngaye watumvera kwaneba ndeno udikirebe komaso tipempherebe wakumwamba amajesa njiwa ndi mileme ukusiye sizingateke ndati ulimbikirebe komaso tipempherebe wakumwamba amajesa njiwa ndi mileme ukusiye sizingateke lila komoziyenda iwe ulile komoziyenda otitile pamtunda komabekatiyenda kusokoloko kulimtsetse mwanawe ndiyeno katiyenda ila komoziyenda iwe. Kufika tsopano pa number 4 pa nyimbo zimene ndi zabwino kwambiri zimene zatuluka mnyengo imeneyi, zimene zili ndi mphamvu yokuti anthu atha kudzazimverabe ngakhale patadutsa zaka 10 ngakhalenso kuposera apo. Pa number 4 pali nyimbo kuchokera kwa Shama Vocals. Iyeyu ali ndi nyimbo yake imene akuti Nsozi. Nyimbo imeneyi idatuluka pa 18 August chaka cha 2023, ndipo pa nthawi yomwe tikupanga videoyi nyimbo imeneyi ili ndi ma views 807,000 pa YouTube. Pa number 4 Shama Vocals, mphamvu zakuno ku Malawi zimene tingathe kudzazimverabe ngakhale patadutsa nthawi yayitali. Pa number 3 pali nyimbo yoyimbidwa ndi Namadingo kuimba limodzi ndi Gwamba, Temwa komanso Lawi. Nyimbo imene akuti Mapemphero. Nyimboyi idatuluka pa 31 May chaka cha 2024, ndipo pa nthawi yomwe tikupanga videoyi nyimbo imeneyi ili ndi ma views 1.8 million pa YouTube. Now chifukwa chati kuti nyimboyi ndi yamphamvu kwambiri, munthu wina aliyense kupatula anthu amene sakhulupirira china chilichonse amakhulupirira ndithu mapemphero. Komanso nyimbo imeneyi kupatula kuti anthu amene adayimba nyimbo imeneyi ndi ampingo wanji, koma adayilemba mwaukadaulo kwambiri popereka ulemu kuzipembedzo zosiyanasiyana. Mmenemu muli mbali imene imaonetsa mapemphero amene amachita anthu azipembedzo za makolo ngati kuno kwathu ku Africa, momwemu muli mbalinso imene kuonetsa mapemphero amene amachita anthu a Chikhristu, momwe mulinso mapemphero amene amachita anzathu a Chisilamu. Komanso mu nyimbo yomweyi muli mapemphero amene amachita anthu a Chirasta. Komanso titsaonena pano kuti sizinachitikepo izi mu mbiri ya zoyimbayimba. Timvere imeneyi pa number 3. Namadingo Gwamba Sanjalangala kumanja ndalikweza mwamba ndimalangula zosamveka ndikutula muntu ribo center ya bashakataraba medani makede bokani ngati muntu womisala ine nzimu wanga ukampanjala ine ni mapembera
chauta amabetsera ndipo samalepera chauta mumapempero mo timalira semomasika tikapempera mumapempero mo ife timalira semomasika tikapempera yo bode language imasinta angelo amatsika zambiri umasimba kupemphera ukuyimba nde umasinkhasinkha nde umabalalika kuchaya malilimo kubuduka pakapinga utaona patali utakwesa ndikungaza pasi sipangamvetse koma kumwamba kumayasa ndendima masuka nditagwada pamahodo mfana mwina sukudziwa tsiku la pasili ndikhodo mfana ena amaswala ena kusala kudya kupemphera modumpha tukutali kungochucha ena kaligalila moyo wao mpaka nsosi kudutsa mosiyana koma kopita kumodzi kumapempero mo timalira semomasika pano tsopano tili pa namba 2 ndipo pa namba 2 pakupezeka nyimbo imene idatuluka pa 28 February chaka cha 2023 ndipo pa nthawi tikupanga videoyi nyimbo imeneyi ili ndi ma views 2.6 million ndipo nyimbo imeneyi ikuchokera kwa Skefa Chimoto. Mutu wake wa nyimbo akuti chiyambi. Nyimbo imeneyi ikulimbikitsa kwambiri anthu kuti adzikhala odzidalira paokha kuti apitenso patsogolo. Fike pa namba 1 tsopano pa nyimbo